Im eḷak kar itok ñan jeid ba ñan diwōj deḷọñijen im pād itok advice ñan pein iaam limare. Im eḷap aō men pejkōrā jeraaṃṃan kōn Penina, leddik in nejin Bishop in ṃwe, eṃōj an etal jān koṃ ṃōttan eo kiiō. Ñe kwō kajjitōk in, enaaj ba elep all the way. Im Kuwajleen all the way. Ekwe riab kōnnaan, bar ri kure ñan ro. Ij lale an ebuje ak eban eḷap jatin, ñe ej ba ej raar jenjeme. Ekwe bwe en ami ṃōñā, Kuwajleen ro, kōjeañ jipañ ḷadik in bwe ej wanlōñtak jidik kūr eo an. Im kilen ṃōk ñe kōjeañ ej bōlen kwe kab buñtōn aṃ tok ñe ej orre. aorōk iien eo ijin. Jab kōṇaan wōnṃaanḷọk. Kōpeḷ jab kōṇaan rọọl bwe mej in ad wōj ri-Mājro. Im imaroñ kajjitōk ippāer ñe remaroñ jouj im wōnṃaantak. Kōm naaj letok juon ameañ al in kaṃṃoolol ilo kautiej. Jeḷā ke ejjab aolep in rej pād ijin ak kōj ej kōjerbal naan in ba jet ro ak jet ro. Im kaṃṃoolol Anij bwe rej pād ijin. Ilo etaer aolep, ilo etan irooj ro, ṃaanḷọk ro jet me raar maroñ kobatok. Ekwe, kōpeḷ ijin. Im ilo kappok ko aer, jabdewōt iien ke rej jako ilo iien kein. Ekwe, eṃōj letok eddo ñan rein me jet iaan aḷap rein koba ñan āinwōt juon aer ri tōl. Ekwe, ña ij ṃōttan eo ij jab kōṇaan pād bwe iien in aorōk. Ekwe, ilo kautiej ñe koṃ maroñ jouj im wōnṃaantak. Kōjeañ kōṃṃane juon.